Salut an domadder häerzlech wëllkomm zu enger neier Folge vun Let's Play Minecraft. An dëst ass déi néngte Folge an ech weess net méi sou richteg wat ech wollt maachen, wëll ech an enger neier Opnam-Session sinn an ech kucke mech einfach e bëssen ëm. Wäert net all sou laang daueren. Well ech siche puer Ideeë wat ech sou ka maachen. Hei muss mer Iergendwann vläit. Hm. Dat Lach zoumaachen. Ech kucken, ob ech dat net direkt ka maachen. Hm, dach, kënne mer. Also e bësse Buedem hunn mer. Also Buedem, Bulli, wéi een et wëll nennen. An dann kucke mer mol. Ech hu mein Handy wéi ëmmer net lautlos gemaach. Einfach nëmme fir dat der matkritt, wann ee mär schreift. Vläit kritt dir et mat an ech net. So. Ja. Pass du op, well soss bass du gläich Chicken Nuggets. Mat sengen domme Kommentarer hei. So. Dat gesäit natierlech net schéin aus. An ech hunn lo grad iwwerluet, Fir dat Ganzt bësse méi sécher a méi schéin ze man, man mer einfach Steebuedem hei ronderëm. An dat wäert mer elo man. Steng hu mer en masse. So. Hopp, hopp. Äh, ja. So. Kënne mer schon e bëssen eppes domat ufänken. Ech schëppen scho léiwer eng aus Steen. Ja. Kann mer erëm alles wéi doheem op de Buedem. Iessen eppes Klengs. Hu mer net nach eppes ze iessen? Äh. Ech klaken déi Saachen einfach mol an den Uewen. An dobausse leeft schon erëm Frischfleisch ronderëm. So. An dann machen wir dat. So, dann fangen wir un. Mat hei. Ronderëm. De Buedem wech ze maachen, de Bulli wech ze maachen, wéi een et wëll hunn. Oh. Schnéiball. Ja. An hei wiisst schon elo Gras op de Buedem, wou mer haten. Da scho Gras driwwer gewuess. So. An dann machen wir weiter. An die zéngte Folge ass jo 30 Minuten. Wou mer gesot haten, mir gingen dat esou maachen. Da maache mer dat och esou. Lo ass d'Fro, okay. Mir bleiwen op dësem Niveau hei. So. Okay. Dann haben wir lo eng. Hm, das ja. Do sinn der jo nach. Ja, ich hatte, ich hatte keng méi. Na. Deele mer seng Konscht. An hei ass schon d'Äis. Ja, ähm. So. So. Dann hätte man da schon. So, und dann machen wir dann der Buedem hei rundherum. Der Steebuedem. gesäit dann och e bësse méi schéin aus. A kënne mer och eventuell beliichten, fir dass et och nach sécher ass. Hunn ech nach eng Pickaxe dobäi? Ja, so. Soss dauert dat erëm ze laang. Ech weess, dat ass vläit net ganz spannend. Awer ech mengen, dat soen ech an all Folge. An da reegt Dir Iech erëm op, datt ech dat erëm soen. Dofir soen ech et einfach net, oder ech probéieren et net ze soen. Voilà, elo bauen ech hei erëm an d'Héicht. So. Voilà, an ech denken dat gesäit lo schon e bësse méi schéin aus. Hm. Soll ech lo vläit... Soll ech dann net léiwer 3 maachen? Ech weess et elo net. Ah komm, nee, op. Wa mer am gaange sinn. Dann kënne mer och direkt hei alles oprappen. E Bagger wär net schlecht. Wär wierklech net schlecht, sou e Bagger. Ah, da muss ech déi heite ewech maachen. Sou. Sou, an dann uewen och. Ah, den Ende mécht mécht een och uewen. An ech sot et schon an der leschter Folge, mengen ech, fir déi Leit, déi wou fir déi Leit, wou dat heite langweileg ass, et gëtt nach méi spannend iergendwann. Maache mer hei och esou héich, well mir erëm den Da maache mer do iwwerall eng Fakel drop. Ah, schade, der war top. So, so, so. Voilà. An hei ass och déi, hei sinn och déi Geräischer, déi mer schon vun dohanne kennen, vun eiser Pyramid. An dat ass meeschtens kee gutt Zeechen. An ech fannen, et ass schon iergendwéi mega laang hell. Oder mengen ech dat just? Kënnt mer vir als wär et scho wierklech mega laang hell. Nee, kann och sinn dass dat just Abildung ass. Kann alles sinn. So, ah, Fakelen hunn ech dobäi. So. Dann ass dat och alles méi ofbeliicht. Ofbeliicht. Hm. Äh, dann ass dat alles méi beliicht. An dann hu mer klenge Radius, wou Zombien an esou Saachen alleguerten net kommen. Si grad am gaangen ze iwwerleeën. Ech mengen hei maache mer fir onendlech Waasser ze hunn, wa mer ëmmer Waasser, well Waasser wäerte mer ëmmer brauchen, maachen ech e klenge Pëtz hei. Dee muss 4 Bléck sinn, also vu bannen. Ja, an dann äh. Beliichte mer déi nach. An da misst dat geschwënn erëm Waasser ginn, well bei Hëtzt, ja, wéi mer do gesinn, vun den Hëtzt, vun der Hëtzt vun de Fakelen gëtt dat erëm Waasser, d'Äis schmëlzt. Et schmëlzt zwar méi ronderëm wéi elo bannen, awer jo, ass halt esou dann. Scha richteg schéin hei an das richteg hell. Ech maache vläit hei nach. Ech wëll alles beliicht hunn. Ech kréie stänneg geschriwwen. So. Ja, sou ass alles beliicht an sou hu mer eng gewëssen kleng Sécherheet. Dohannen ass en Proff an enger Goldrüstung. En Eemer. An Iessen ass fäerdeg. Äh, machen wir nach den Chicken Nuggets do. Hei ass fäerdeg. An da schmëlze mer mol d'Eisen, fir dass mer en Eemer kréien. A mam Eemer kënne mer dann Lava oder äh, Waasser transportéieren. A wéi gesot, Waasser brauche mer ëmmer. Ech gi mol schlofen, dann ass et erëm hell. Voilà. En neien Dag. Ja. Iwwer net hu mer nëmmen zwee Stécker Eise gemaach dann. Voilà. An dann man ech hei och. Buedem. A wéi der gesitt, do si lo Blosen iwwert dem Honger. Dat ass wéi laang mer kënnen ënner Waasser bleiwen. Soulaang mer Loft hunn, also d'Loft anhale kënnen. So. An da maache mer dat heiten och alles vill méi schéin. So. Ja. Sou lues gëtt dat e Stéck. So, guck mal, wéi et mat eisem Eisen ass. Dat ass fäerdeg. Äh, wo ass d'Werkbank? Ah, do. Do hunn ech déi bal net fonnt. So. An ech ging soen, een Eemer geet duer. Fir dat wat ech vir hunn. So, an zwar hunn ech hei e bësse Waasser raus. An elo ass hei esou eng komesch Strömung dran. Lo net méi. An dat fréiert awer erëm ëmmer zou, gesinn ech grad. Ja, dann ass dat halt sou. Ja, kann een dann näischt änneren. Sou, lo kucken ech kuerz. Herrjee. An der Wierbank, wat mer sou als nächst kënne maachen. Wat mer als nächst kënne gebrauchen. Da komm. Ah. Ech brauch méi Steng. Ech wëll nämlech Do war en Trapelo. Ah, do. Ähm. So, ech denken, dat geet duer. Sou, dat war et dann och scho vun der néngter Folge vu Let's Play Minecraft. Dir wësst wéi et ass, ënne lénks bei de Männchen deen esou gemittlech do läit, kommt der zum Kanal ënnert lescht Folg, kënnt der déi lescht Folg kucken, dat ass dann déi aachte Folg. An ech wënschen iech bei allem wat der maacht vill Spaass a bis am nächste Video. Ciao!